Damsora di blog ni bising khopjak thumsarai bisi amchaini bileram ri angte parani dakho khoroksa ni nok khamai thapla jakha asum sadi borjorao borok tabuk belekhena wana laijak onok bahake khamka kebere soksai kalangkha nok dokni mungsa mani phano narak manailia bebak nok khamai thangbai kha tabuk borok tongthai nok kari borok tonglainai chalanyani mungsa mani phano kari kha tabno chai tonglainai obaikeno borok parani rok nogo thangai tonglainani nangkha phadi sung mangpli rok kisanai leyana tei borok ni khoktei kokthaisa thani khanai leyana Tini ono kami himo breke kham thang bon no Jungpo sia idri oke mai chapaya jungke kam taw ni rethang ke nuk taw ni he jungke rethang min ke abono bi sake khampai po je jungpo suk phayo ma po mani phumai ru ya cha ne man ma phumai ru je bo kam taw bo bai no ha nge no ni pucha ro te mai ro kham himo le kham ha mai ro pho kham ha pui cha pho kham ha sa bo ro phumai ru ya ri ro tu ro pa kham pai tha de muk sa phumai ru ya tak no ke bukti school tong ro chin parani school no tong ke ni mung khe bile ram ri yang phan mung khe upendra